mongga bapan nyaneng sampuni sangsane mo anuran sami padhe jemekala kalem punike malih jengawiwiti nergi ramandane niluh sari maos utawi mangucap mingat ibu pangucap reramandani unik wantah jenuturin ngewangsitin minekadi pianaknya nih wantah dan niluh sari dosa ayu daging ke paos papanya nah nih kejening sang ngejege geniluh sariane kapituis sayangin bapur idewu bakal nuturin anak buku dewu ke walau bagusan ke bang idewo nampenin napilwir daging patinget bapo jening luya iadin pewarah baku netenena entur masak baku ma penyuh ane maru bab kelan jening abang jening
sing jadelen buat pakenekang bapul medasar ban tutur tenenan apang si deban idewa tahu bangun lawan darmikan pesan apang saja idewo bakal sidinget iling tekeni ane madan kepatuhan kening dadi jatmi anije saratan bapul sing jadelen apang sumekel idewo side ketau tekening sudarmo sesananing anak hidup dadi manusia mawak waduh apa buenteh idewo angon bakut yanak tua mah padewe kana leuh yatna saja buene idewo iling kening darmaning sang dados anak lo tuah jewas padeni iatne ning man buat kebajangan idewan lo sari